fuɗɗaama faameede kadi ka meɗen gaa, en heɓii ɗoo waɗuɓe waqf jawdi muuɗum, sappaɓal ko ɓe mari kon fow e nder jawdi maɓɓe ndin, 10 e nder 100, na sappaɓal dey, afwan, 10 e nder 100 ko ɓe mari kon fow ɗum ɗon ɓe waɗi waqfu, ɓe okkii ɗum ɗon. Jooni no ndaareede ko honno ɗum ɗon huutortee, ɗum ko jawdi bus, sabu na hiɓe mari buy. Si woni 10% e ko ɓe mari ɗon kon, ɗum ɗon ko buy. Ɓe waɗi ɗon kadi, ɓe watti e hoore ɗum lekkol moolanaaɗo darnaaɗo, lutti gaynitugol ngol tun, fayda uddugol mo ngol tun, e teere goɗɗo goo soodaaɗo, ƴeeweteeɗo ko ɓuri, ko yoni 1 million de dollars, ɗum kadi ɓe watti ɗum ɗon. E tawti non jooni activité ji maɓɓe ɗin, ɓe jogii usine, ɓe jogii piiji buy. Inchallahu, en tanƴini heɓay jokkuɓe ɓe, heɓay ñemmbuɓe. Enen moƴƴereeji ɗin yo fuɗɗe tun. Haray en yiɗi ɓurondirgol fii waɗugol moƴƴereeji ɗin, mo ɓe haɓɓitoo ko kañum ɓurata. Yo Allah ɗuɗɗin sifa ɓen ɗon. Idan, ngal dambugal ɗoo hannde wonde nge janngude ko wi'etee waqfu kon, ɗen anndi, wano Banque Islamique on no waɗi waqfu ka meɗen ɗoo. Waqfu no darneede, o muutike. Mo darneede en ville. Ɓen na waqf, waqf. Ko non ɓe waawi wowlirde kamɓe. Kono ko étage moolanaaɗo Allah, njano njano non, si on ɗon gasi, haray nafoore buy yaltay ɗon. O fuɗɗanooma gollitireede ley on, jawdi no yaltude e muɗum. Ko ɗum ɗon ittetee goɗɗum darniree juulirɗe, darniree lekkolji, dankoree miskinɓe, alyatimaaɓe e piiji e piiji. Fii ko wi'etee waqfu. Waqfu ko ko darnaa, ko ko wallinaa, ko ko dummbaa, ko sadaka duumotooɗo. Wa fiihi baabaani, no ɗon kadi dambuɗe tosooke ɗiɗi. Aranun ɗun ko baabul waqf, dambugal yewtayngal fii ko wi'etee waqfu kon. Fuɗɗaama faameede jooni ka men gaa, ko honɗun wi'etee waqf? Ko a waɗugol sadaka huunde, tawa ko naftorteende ko neeɓi, anniyoɗaa ɗun ɗoo a waɗii fii Allaahu on. Lasili on heddoo ɗon, nafoore nden jonnee handuɓe e jonneede ɓen. Wano darnugol suudu, luwina ndu. Inna ndu suudu ɗoo ko fii Alla, kono ko luweteendu. Kono mbuuɗi kala ko heɓii ɗon, ko fii Alla ɗi wattee. Maa ɗun aawa leɗɗe, inna ɗee leɗɗe ɗoo ko fii Allaahu on. Ɗe yeeyataake, ɗe okkitirtaake, ɗe ronataake. Ko ɗe rimi kon fow ko naɓetee ɗun ko fii Allaahu on. Maa sooda otowal, inna ngal otowal ɗoo ko fii Alla. Si hatonjinnaama e yahugol waɗoya da'wa, yo ngal ƴette. Si ko nawnuɗo, ngal waawi naɓude. Bi maana, ko huunde waɗaande tawa ko fii Alla tun, nde wona e huutoreede, ko ɗun wi'etee waqf, ngal dambugal ngal wowlay ɗun. Dambugal ɗimmal ngal ko baabul hibati, ko dambugal fii dokkal. Ƴettugol goɗɗun okka, no serti hakkunde waqfu on e fow ko dokkal goy. Kono waqfu kañun, o yewtay en. Waqfu ko huunde nde tawata nde duumoto. Hara nafoore nden iway e mayre, nde lutta ɗon, lasili mayre on lutta ɗon. Dokkal non, ɗa waawi okkude goɗɗo huunde tawa so huutorii ɗon hara lanni. Sa okkorii mo ñiiri, ɗun ko dokkal. So ñaamii luttataa. Sa jonni mo koya yehun yo yaru. So yarii luttataa. Sa jonni mo jus hun yo yaru. So yarii jus hun kun hara luttaa. Ko ɗun waɗi piihun ko tawata si huutoraama lannay, ɗun wattaake waqf, no waɗee non dokkal hiba. Ka dambugal aranol ɗoo, o addani en fii fense fense maggal on, o wi'i, ko wi'etee waqfu kon, telen ka haala Arab, al waqfu fi lughati huwa al habsu. Wi'etee waqf ko dumbugol, ko jogitagol. Amma ko faandaa ka dambugal ɗoo, ko tahbisul asli wa tasbilul manfaati. Ko dumbugol, jogitagol lasili on, okkitira nafoore nden, accita nafoore nden, nde yaha, yaadu mayre, maanaa nde okkitiree e hatonjinɓe e mun ɓen ƴetta huutora. Ko ɗun ɗoo wi'etee waqf. Wano darnugol juulirde, wi'a ko fii sabilillahi darnirde juulirde, ko waqf. Lasili on no dumbaa ɗon, nafoore nden no huutoreede. Ko non jooni, buy wano ka leyɗe Arab, kamɓe no fanɗi heɓoo moyen seeɗa, o ronka waɗde waqfu. O darnay suudu, o anni yo nduu ɗoo suudu ko Alla jeyi ndu. Ko imma o hoɗina ɗum yimɓe yo ɓe hoɗu ton, o inna ko miskinɓe tun hoɗata. Maa ko nafoore mayru on, arɗo hoɗi ton wo o yoɓay, kono ko wona yoɓeede kon ɗum ɗon wona okkitireede. Maa darna lekkol, winna ko fii sabilillahi, imma yimɓe yo janngir ɗon fii sabilillahi hara ɓe yoɓata, maa ɓe jannga ɓe yoɓa, kono ko ɓe yoɓi kon okkitire fii sabilillahi. Ɗum ɗon no heewi ton moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi non. Fuɗɗaama faameede kadi ka meɗen gaa, en heɓii ɗoo waɗuɓe waqf jawdi muuɗum, sappaɓal ko ɓe mari kon fow e nder jawdi maɓɓe ndin, 10 e nder 100, na sappaɓal dey, afwan, 10 e nder 100 ko ɓe mari kon fow, ɗum ɗon ɓe waɗi waqfu, ɓe okkii ɗum ɗon. Jooni no ndaareede ko honno ɗum ɗon huutortee, ɗum ko jawdi bus, sabu na hiɓe mari buy. Si woni 10% e ko ɓe mari ɗon kon, ɗum ɗon ko buy. Ɓe waɗi ɗon kadi, ɓe watti e hoore ɗum lekkol moolanaaɗo darnaaɗo, lutti gaynitugol ngol tun, fayda uddugol mo ngol tun, e teere goɗɗo goo soodaaɗo, ƴeeweteeɗo ko ɓuri, ko yoni 1 million de dollars, ɗum kadi ɓe watti ɗum ɗon. E tawti non jooni activité ji maɓɓe ɗin, ɓe jogii usine, ɓe jogii piiji buy. Inchallah, en tanƴini heɓay jokkuɓe ɓe, heɓay ñemmbuɓe. Enen moƴƴereeji ɗin yo fuɗɗe tun. Haray en yiɗi ɓurondirgol fii waɗugol moƴƴereeji ɗin, mo ɓe haɓɓitoo ko kañum ɓurata. Yo Allah ɗuɗɗin sifa ɓen ɗon. Idan, ngal dambugal ɗoo hannde wonde nge janngude ko wiyetee waqfu kon, ɗen anndi, wano Banque Islamique on no waɗi waqfu ka meɗen ɗoo. Waqfu no darneede, o muutike. Mo darneede en ville. Ɓen na waqf, waqf. Ko non ɓe waawi wowlirde kamɓe. Kono ko étage moolanaaɗo Alla, njano njano non, si on ɗon gasii, haray nafoore buy yaltay ɗon. O fuɗɗanooma gollitireede ley on, jawdi no yaltude e muuɗum. Ko ɗum ɗon ittetee goɗɗum darniree juulirɗe, darniree lekkolji, dankoree miskinɓe, alyatimaaɓe e piiji e piiji. O wi'i ɗoo, tugaale mun ɗen, arkaanuhu salaasatun, tugaale mun ɗen, waqfu ko tugaale tati mari. Tugal aranal ngal waaqifun ko waɗɗo sadaka on, ɗum woni jeyɗo huunde okkaande fii Alla nden. Masalan, darnuɗo suudu ndun inni ɗun ɗoo mi okkii ndu Alla. On ɗon, ɗimmun ɗun, waqfun ko huunde piihun okkaakun kun tigi. Tammun ɗun, mawquufun alayhi, ko mo ɗun waɗanaa on. Mawquufun alayhi, ko naftoroowo ko o waqfu ɗon. Jooni no sella ka waɗa waqfu on, inna jooni ɗun ɗoo ko fii karamokooɓe tun. Hino nduu suudu ɗoo, mi darnii ndu, ko fii Alla, mi okkii ndu Alla. Ko homɓe naftorta ndu? Ko karamokooɓe ɓen. Waɗa critère ji ɗin, inna karamokooɓe wonduɓe e ɓeyngu, maa ɗun ɗoo, ɗun ɗoo, imma ko yo ɓe ar ɓe hoɗa ɗon. Si oo ɗoo hoɗi haa ñande o maayi, goɗɗo goo ara. Maa inna ko luwinteendu, kono mbuuɗi ko heɓi woo ko karamokooɓe ɓen jonnetee. Jooni ko naftoroowo on ko on wiyetee al-mawquufu alayhi. Idan ko ɗee ɗoo tugaale tati. Ko okkuɗo on, e ko o okki on, e ko o okki kon, e okkaaɗo on. Ka raɓɓiɗi ɗon. O wi, "Ad-daabitu ath-thaani shuruutuhu sab'atun." Shartiiji sellugol waqfu on ko shartiiji jeeɗiɗi. Taban fii o waqfu, gila fewndo Nelaaɗo ɗun hari no waɗeede. Ɓaawo Nelaaɗo rerɗinii yimɓe yo ɓe waɗu moƴƴereeji, ɓe waɗu sadakaaji ɗin. Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ɓaawo Khaybara udditaama, mo jeyanoo e yahuɓe haɓugol ɓen. Senndaa non, o heɓi geɓal e leydi Khaybara, o heɓi domaine moolanaaɗo Alla. O ari ka Nelaaɗo, mo diisinoo mo, o inni, "Ene Nelaaɗo, mi, ndii leydi ndi mi heɓi Khaybara ɗoo, ndaaraa mi heɓaali haa hannde keye hittuɗo, jogiiɗo valeur, hewti on ɗon. Ko honɗun yiɗaa yo mi waɗu? Ko honɗun yamirɗaa mi yo mi waɗu ndin leydi an, on domaine ɗon?" Qaala, Nelaaɗo maakani mo, "In shi'ta habasta aslaha wa tasaddaqta biha." Sa faala a dumbay lasli leydi ndin, okkitira nafoore mayri on. قال فتصدق بها عمر أنها لا يباع أصلها ولا يبتاع ولا يورث ولا يوهب. قال فتصدق عمر في الفقراء وفي القربى وفي الرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل والضيف. لا جناح على من وليها أن يأكل منها بالمعروف أو يطعم صديقا غير متمول فيه. Omar jaɓi ko Nelaaɗo sappanii mo kon, wasii mo kon. Omar okkitiri ndin leydi ɗon, on domaine mo heɓunoo Khaybara. Wonde lasli leydi ndin yeeyataake, soodataake, ronataake, okkitirtaake. Heddike ɗun ɗon, ndin leydi ɗon, ko yo ndi golle. Ko yalti ton kon waɗee sadaka, o wi'i yo ɗun waɗe sadaka e miskinɓe ɓen. Yo ɗun waɗane sadaka kadi siɓɓe makko ɓen, kanko Omar. Yo heɓu on sadaka ɗon kadi sottitirgol daaɗe, yani soodoygol jiyaaɓe, rinɗina ɓe, maa jonnugol jiyaaɓe fuɗɗiiɓe sottitagol, hetta hoore muɗum, jonna ɓe, ɓe timmintinna. Yo waɗe kadi fahin ko yaltata ka leydi ɗon kon fii sabilillahi. E seteeɓe kadi hoɓɓe ɓen kadi yo heɓu ton geɓal. E ella alaa kadi halfinaaɗo ndin leydi yo aynu, kanko kadi yo ñaamu ton seeɗa, no moƴƴiri o ñammina weldiɓɓe makko ɓen. Kono non hara naa yo ɗuɗɗin o manka, o mara haa fayda ɓura ko wona e waɗeede sadaka kon. Ɗun ɗoo holli wonde waggol waqf no moƴƴi. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e sahaabaaɓe ɓen, ado ɓe faataade mo bee wanno sadaka heddotooɗo ɓaawo muuɗum. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallama no maakani en fii ɓural o waqf, o wi'i mo ɗaɓɓii puccu, waɗii ngu fii sabilillahi, waɗii ngu waqf fii sabilillahi, tawa ko sabu gomɗingol Allaahu on e tanƴinagol njoddi ndin ka immorde ka Alla o waɗiri ngu. O wi'i, sabu na, o wi'i kala ko ngu ñaami, si ngu ñaami haa ngu haari, ko ngu ñaami kon fow embere muuɗum, on tigi windante baraaji. Hay jaañe ko ngu ɓakkoyi kon, embere jaañeeje ɗen fow, on tigi windante baraaji. E ko ngu yari kon kadi, e conce maggu on fow, on tigi windante baraaji. Ɗum fow watte ka peesirgal makko moƴƴal, ka peesirgal makko moƴƴe ñande darngal. Idan, ɗon ɗoo, kala heɓuɗo moyen, wota nde moƴƴere ɗoo laawo on tigi. Wota on tigi accan ɗum ronooɓe tun ko ɓe piira e ɓaawo makko, ɓe waɗa ñaawooje, ɓe gerda ɗum laamuuji ñaama. Tawa kanko o naftortaa ɗum. O wi'i non, shartiiji sellugol waqfu ɗin ko ɗi jeɗɗi. Arano ɗum, an yakuna al waaqifu jaa'iza tabarru'i. Ngol konngol no jokki e gila neeɓi. Yo taw waɗɗo waqfu on, waɗɗo o sadaka ɗoo, yo taw hara himo newnanaa no dagii ka o okkitira jawdi makko ndin. Ɗen anndi ko woni newnanaaka okkitirgol jawdi muuɗum, ko feetuɗo, e paykun, e mo ñamaale mun ɓuri ko mari kon, tawi ko mari kon waawataa yoɓutude ñamaale makko ɗen. Ɓee ɗoo no toŋanaa okkitirgol jawdi muuɗum. Idan yo taw hara oo ɗoo naa e ɓen ɗon o jeyaa. Ɗimmun ɗum, an yakuna al waqfu aynan yasihhu al intifa'u biha. Yo taw hara ko ko okkitira waɗa waqfu ɗoo, hara ko huunde nde tawata naftorgol nde no dagii. Si tawi ko huunde harmunde naftorgol, sellataa ka ko on tigi waɗi nde sadaka. Jooni wano eglisiiru, sellataa waɗugol ndu sadaka. Sinaare ko ndu liɓe, watte juulirde, maa watte lekkol, maa watte suudu. Jimbeeru, sellataa waɗugol ndu waqfu. Kala ko huutortaake, sellataa waɗugol ɗum waqfu. Yo taw hara nde huunde nde o waɗi waqfu, nde no haani ka nde no dagi ka nde naftoree. Tataɓun ɗum, imkaanul intifaa'i bihi ma'a baqaa'i aynihi, ko newagol naftorgol nden huunde wondude e luttugol jaati mayre on. Hara nde si nde huutoraama, luttay kadi goɗɗo kadi ara huutora. Goɗɗo kadi ara huutora, goɗɗo kadi ara huutora. Kono si tawii atti ɗon so huutorii lannay fes, wano wi'uɗen ni jooni, si a ƴetti jooni jihun a jonni goɗɗo, a wi'i mi okkii ma, mi waɗi waqf. Kanko so huutorii ɗon, si goɗɗo goo ari a jonnataa mo, o huutora kun ɗon hannde kadi ara lanni. Si ko ñiiri kadi ko wano non. Yo taw hara on tigi huutoray, lutta. Si tawii jooni ko suudu, goɗɗo hoɗay, o yalta, goɗɗo kadi ara hoɗa. Wano non non. Nayi on, an yakuna ala birrin wa qurbatin, ko yo wonu hara o sadaka, ko nde huunde waɗanaa ko, ko moƴƴere e ɓattorɗum Alla. Ko ɗum waɗi, sellataa waɗugol waqf, inna jooni kon ko woni e yaltude ka waqfu ɗon, ɗum yo naɓe fii dankagol eglisiiru, maa yo ɗum waɗoye dow ko tawata ko yeddugol Alla. Jooni darna école, hara ko école on ko yoɓinteeɗo, o naaday wano 200 à 300 millions e nder hitaande nden, inna jooni ɗin ɗon, haray ko yo ɗi waɗire piiji bonɗi. Ɗum ɗon dagataako. Yo taw hara ko yaltata ka waqfu ɗon kon, ka naɓetee ɗon, ko fii ɗiggere, ko fii moƴƴere, ko fii ɓattagol Alla. Sellataa kon tigi waɗa waqfu ina ɗum ɗo ko fii yimooɓe ɓen. Awa ɗum ɗo yo naɓane yimooɓe ɓen, e amooɓe ɓen, e piiji waɗooji, piiji samakalaaji ɗi tawata wonaa ɓattagol Alla. Jowaɓun ɗum, an yakuna ala muayyanin, ko yo hara oo ɗoo waqf, hara hendotooɓe naftorooɓe ɓen ko toɗɗaaɓe. No sella, inna jooni ɗum ɗoo ko kaari e ɓiɓɓe mum ɓen. Oo waqfu ɗoo, mi jonnii ɗum kaari, ko fii kaari kañum e ɓiɓɓe mum ɓen. No sella ka inna ɗum ɗoo ko fii miskinɓe tun, maa inna ɗum ɗoo ko fii alyatiima tun, maa inna oo waqfu ɗoo ko fii sonnaaɓe ɓe moodi mum maayi, heɓaali ko jombita ɗum tun, maa inna oo ɗoo waqfu ko fii janngooɓe diina tun, oo ɗoo waqfu ko fii hunjiiɓe Alqur'aana tun, wano non non ko yaa toɗɗo. No sella non ka waɗa waqfu, wattoraa ton ɓiɓɓe maa ɓen. Bal no sella hay ka wattoraa hoore maa e waqfu on, e naftorooɓe ɓen. Jeegaɓun ɗum, an yakuna munajjazan, ko yo waqfu on wonu hara ko waɗaaɗo fewndo ɗon, naa yowaa ɗum e sharti. Inna jooni awa, si tawii kaari jibinoyii ɓiɗɗo kaariijo, maa ɓiɓɓe ɗiɗo, maa ɓiɓɓe tato, haray ndii leydi an ɗoo, mi waɗii ndi waqfu. Waqfu on naa yo yowe e hoore condition ji. Ko yaa wi'i fewndo ɗoo, awa ndii leydi ɗoo, mi waɗii ndi waqfu. Maa ɗum jooni si wonii duuɓi 40, haray ndii leydi an ɗoo, mi waɗii ndi waqfu. O'o, waqfu on ko yo wonu hara ko fewndo ɗoo. Jeɗɗaɓun ɗum, an yakuna mu'abbada, yo waqfu on wonu hara ko poominaaɗo, waɗaaɗo haa pooma. Sellataa ka waɗa waqfu inna jooni ko fii, ko e nder, ko 2023, 2024. Si woni 2025, haray mi hettitay. La, sa waɗay waqfu, waɗay haa pooma. Hein? Ɗum woni at-ta'bid. Ɗum ɗoo woni sharti sellugol waqfu on. Ad-dabitu thalithu, tonngirde tammere nden, yushtaratu fi nadhiri khamsatu shurutin. No shartinaa fii ndaaroowo on, an-nadhiru, ko ɗum woni superviseur jo on, ɗum woni aynuɗo on. Waqfuuji go'o no hatonjini ko kipa, ni dirigeant jo. Be waɗe administration. Jooni si goɗɗo waɗi wano lekkol jooni waqfu. Lekkol on tawa mo jogi on classe ji 30, 40. Jooni ko be goɗɗo aynine, si tawi jooni ko mbuuɗi ko lekkol on naadata kon, ko ɗum ɗon on tigi anni okkitirgol. No gasa kanko o waawataa kipude ɗum. Ko be o halfina goɗɗo goo inna jooni an aynanan ɗum, géranan ɗum ɗo, gérant jo on, wiyetee naazir, gérant jo on, ko on ɗon mooɓata mbuuɗi ɗin, awa o ndaara non ka o yawiino yo waɗu ɗi ɗon, o naɓa, o senndita ɗi ɗon. So o wiino ko yo naɓe ka duɗe Alqur'aan, 30%, o naɓa ɗum ton. O wiino 50%, ɗum ɗon ko miskinɓe ɓen, o senndita ɗum. Oo ɗo wiyetee an-naaziru, naazirul waqf. On ɗon, be shartiiji jowi timma e hoore makko si o halfine o waqfu ɗo. Aranun ɗum, al islaamu, ko yo won taw ko julɗo. Idan maanaa mun sellataa ka waɗa waqfu haa gayna ƴetta waqfu on jonna keefeero inna yo zeeru. Ɗimmun ɗum at takliif ko tawa ko hellifaaɗo. Idan maanaa ko timminɗo kellefuyee jogiiɗo haqqille. Sellataa ka ƴetta waqfu halfina ɗum feetuɗo maa halfina ɗum paykun. Tati on, alkifayatu fi tasarrufi, ko yonugol ka firlitagol, bi maanaa hara himo gayna, himo waawi, himo anndi ko honno jawdi waqf, ko honno gérirtee, ko honno mooɓirtee, ko honno kadi sennditirtee. Rabi'an, al khibratu bihi, ko humpitagol annda fii o waqf, hara mo jogii expérience muuɗum, himo jogii humpitande muuɗum, himo anndi ñaawooje waqfu ɗen. Himo anndi ko honɗum bonnata waqf, ko honɗum woni ko moƴƴinta waqfu on, himo anndi ko honno jawdi ndin gérirtee, ko oo ɗoo gasata wonde gérantjo waqfu. Khamisan, al quwwatu alayhi, ko margol doole muuɗum, tawa no jogii, no mari volontaire muuɗum, no wakkili, no kelɗani ɗum, no aƴƴani ɗum, no waawi. Ɗii ɗoo si timmi, haray on tigi no waawi halfineede waqfu on, o wona naadiru, wona gérantjo on. Ad-dabitu rabi'u, tonngirde nayaɓere nden, yurja'u fi masrafil waqfi ila shartil waqifi, wa fi alfadhihi ila al aadati wal urfi. Masrafil waqf, ko waqfu on, ko yalti e makko kon, ko honto ɗum naɓetee? Ko honto ɗum dépensetee? Dépense, ko yalti ka waqfu kon, ka ɗum naɓetee ɗon, honto référence mun on, honto anndeten wonde jawdi yaltundi ka waqfu ɗoo ndin, ko nokku kaari e nokku kaari ndi naɓetee, ndi finansetee? Ɗum ɗoo ko waɗɗo waqfu on, waaqifu on, condition no waɗirnoo non, no wiirnoo non, ko non waɗirtee. Ko ɗum waɗi si a waɗay waqfu, men lanndoto ma, hiihi, jooni non jawdi yalteendi ka waqfu ɗoo ndi, maa o waqfu ɗoo, ko hombo naftorta o? Inna ko kaari en, kaari en. Maa ko yalti ka waqfu ɗoo kon, ko yo naɓu ɗum ɗoo, alyatiima ɓen no mari ton geɓal 10%. Miskinɓe ɓen no mari ton 15%. Taalibaaɓe janngooɓe ɓen no mari 30%. Sifa wano non. Jooni, sharti ko wannoɗaa kon, halfinaaɓe ɓen ko ɗon ɓe naɓirta. Wonaa yo ɓe change de ɓe no o wiira ɗum kono, hee, enen tertoɗen ɗum, tawi naɓirton, naɓiren ɗaa. Wa fi alfaadihi, konnguɗi wowleteeɗi ɗin fi waqf. Ko honto référence mun on woni, honto yilteten? Ilal aadati wal urfi, ɗum ɗon ko aada, ko mbowka kan. Si tawii jooni yimɓe ɓen no woowi wi'ugol jooni, awa, ɗum ɗon, mi waɗii ɗum fii Alla. Aray gasi. Mi waɗii ɗum ɗoo fii ko luttanammi. Ƴettaama. Ɗum ɗoo ko sadaka haa poomaa. Ɗon kadi haray aada on si faamaama tun, ɗum ɗoo ko waqf. Kala konngol ngol tawata aada on no yaari wonde ngol ɗoo konngol no wowlee fii waɗugol waqf, si on tigi huutorii ngol konngol ɗon, haray ko ɗum non ƴettetee. Maanaa jooni neɗɗo no wowla konnguɗi fii waqfu o maaya, ado taw o lanndeede ko honɗum o faandi e ngol konngol ɗoo. Jooni non, si en jiɓike enen no gasa ko ɗum ɗoo o faandinoo, no waawi hara ko ɗum ɗoo o faandinoo. Ɗoo ko aada on e urfu on yiltotoɗen e muuɗum. Si aada on inni, ha, mo wowlii dey ɗum ɗoo ko anndetee, ko woowaa kon, haray ko huunde kaari, haray ko ɗum ɗon ƴettetee, ko ɗum ɗon urfu on firanta en ɗum ɗon. Ad-dabitul khamis, taban konnguɗin no wi'ee awqaftu, tasaddaqtu, ilal abad, sabbaltu, ɗum ɗon fof ko konnguɗi wowleteeɗi fii at-tasbilu wal waqfu wat ta'bid, ɗum ɗon fof no wowlee ka haala Arab e fii waɗugol waqfu on. Amma enen e haalaaji men ɗin, ko kala ko tawata aada on no yaari wonde ɗum ɗoo mo waɗi, mo wowli ngol konngol ɗoo, haray ko faandi ko waɗgol waqfu, so huutorii ngol haray ko ɗum ɗon ƴettetee. Ad-dabitul khamisu, tonngirde jowaɓere nden, al waqfu la yughayyaru illa in ta'adhdhara fa fi mislihi. Waqfu waylataake fii joom wannooɗo waqfu on maayi. Si goɗɗo wi'i jooni, nduu suudu an ɗoo, nduu ɗoo mi okkii ndu Alla, mi waɗi ndu waqfu. Ko yo ndu loosine, ndu luwine, ko locataire ɓen ko ɓe yoɓi kon, ɗin ɗon mbuuɗi mooɓindiree, ɗi jonnee miskinɓe ɓen. Feccere majji jonnee miskinɓe ɓen, ndeya feccere jonnee alyatiimaaɓe, e misal. O waala o maaya. Halfinaaɓe ɗum ɗoo ɓen naa yo ɓe change, ɓe inna, "Non, non, non, jooni, ko watten jooni ndu suudu, jooni watten ndu, change ndu, watten ndu juulirde. Maa ndu suudu, jooni ko o wi'unoo ɗoo kon, jooni yo jonne miskinɓe, feccere nden miskinɓe, feccere nden ɗum alyatiima, ɗum ɗon jooni change. Waɗen jooni fii karamokooɓe ɓen tun." La, changetaake. Maa changen modification, itten ɗum ɗon fesi, watten goɗɗum goo, ko ɗum ɓurta naatde mbuuɗi fewndo, la, sellataa. Illa in ta'azzara, sinaa hara ngantirike jooni ɗum ɗon waawataa ko naftoraade hannde kadi. Si tawii ɗon accitii marsude, e misal jooni, o darniino suudu ndun, hari ɗon ko marché. O waɗi ley on butikaaji, ley on fof ko butikaaji, no marsude, ko butikaaji ɗin ko luwinaa kon, ko ɗum wona e okkitireede. Yaa no maa marché on sottine, tawande kadi huunde yeeyataake ɗon. Heddoo magasinji yo, kono hay gooto luwintaa, honno watte? Jooni ko ɗum ɗon no woni ta'azzara, jooni waawataa naftoreede e ko waɗnoo ko. Jooni no won waawi ndaareede, ko honɗum, ko ɗum ɗon, ko honɗum waawi waɗeede ɗon hara naftorte? Inna jooni change watte logement ji. Change, waɗa jooni chambre ji, chambre e salon, chambre e salon, haray no sellira non. O wi, kono o wi kanko fa fi mislihi ko yeru mum. Ma'ana muɗum jooni, si no waawi ka yeeyiten nokkuure nden ɗon haa gaynen. E yeeyiti, yahen so, ndaaren e marché goɗɗo goo jooni wonɗo e fonctionde, marché, marsinoowo, soodoyen ton suudu goo, waɗen ton, waɗen magasin ji, maa waɗen baayi, sifa dow ko wonnoo ton kon hara kadi ko ɗum continue, ko ɗum ko faalaa en wiide ɗoo. Si tawii jooni ko juulirde o darnunoo, woni nden juulirde ɗon jooni, nokku nden ɗon liɓaama, maa eggaama. Gooto alaa ɗon hannde kadi ko juula. Ani ta'azzara, jooni naftorgol ɗum ɗon ngantinike. Si hiɗen waawi yeeyitugol nden juulirde ɗon, yeeyita piiji ɗin, tumbere leydi nden, e senngeeje ɗen e piiji ko mahiranoo kon ko waawi yeeyiteede, yeeyite non haa gaynen yahen ɗaɓɓoyen juulirde nokku goo. Darnoyen, darniren kon ko yeeyitaa ɗon juulirde, en darnoyi sifa mum. Ɗon haray, misal ko ɗum wi fa fi mislihi, ko e sifa muɗum tigi, si tawii no waawi wonde. Si tawii non sifa mum heɓataa ko few, haray ko e moƴƴere wo moƴƴere hannde kadi. Naɓen tun hara ko e moƴƴere. Jooni si tawii en heɓataa, ko yeeyaa ɗon kon heɓataa juulirde. Fes. Kono, e misal, no waawi heɓude koloyru. Jooni en change, ɓay hari ko juulirde wonnoo, en itti e juulirde, en watti koloyru. Kono ella alaa, en watte jooni koloyru hay fayin, ma'ana on ko gootum, fayin nafoore nden no woodi. Hein? Ko wano non, non ko ɗum waɗi si ɗi waqfuuji Usmaan ibnu Affan radiyallahu ta'ala anhu haa jooni hiɗi woodi. Haa jooni waqfuuji Usmaan, ko o wanno kon waqfu. O anndi Bi'ru Ruuma, Bi'ru Ruuma o wanno ndu waqfu. O tawi ko Alyahuudijo jeyɗo. Tawi julɓe ɓen no tampiri ndiyan ko ɓe ari Madiina. Haa kadi o ittoto ɓe mone. O sabota sonnaaɓe ɓen. O wi'a, "Hee, fewndo alaa mi fermi, yahe taw, janngo kadi." Ɓe ari ɓe wulti ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe ni, "Ha, Nelaaɗo, meɗen tampi fii ɗan ndiyan. O Alyahuudijo ɗoo, jondu koloyru ɗoo, o no sonji men moƴƴi non." Nelaaɗo maaki, "Ko hombo soodata ndu koloyru ɗoo, o okka ndu Alla, haray o heɓi aljanna." Tawi Usmaani alaa ɗon. Ɓaawo Usmaani, goɗɗo yiidoyi Usmaani, inni, "He, hannde de Nelaaɗo maaki Bi'ru Ruuma, mo soodi ndun ɗon, okki ndu julɓe ɓen, haray o heɓi aljanna. An hiɗa jogii moyen. Men anndi ɗoo, ya jeyaa e wawɓe soodde ndun ɗon." O yahi o yiidi Alyahuudijo on. Alyahuudijo on inni, "Mi yeeyataa ma ndu fuu de. Jooni mi yeeyete feccere. Mi maanaa ko en kafudu jooni. Ñallal ko an, ñallal ko min." Ɓe haaldi ɓe fotti. O jonni mo ɗin mbuuɗi. Jooni kon o waɗi yimɓe ɓen. Ñande woni ko tuuru Usmaan. Nden ñande yoɓugol alaa, inni awa hannde ko gratuit. Hannde fof yar, fof ƴooga. Inna ƴooga fii hannde, ƴooga fii janngo kadi. Si wono e janngo, ñande Alyahuudijo on o jooɗo, o yi'ataa e gooto. O noddi Usmaan, o inni, "He, a bonni lan haaju. Jooni, mi yeeyima kadi ko lutti kon." O soodi ndu fof, o waɗi fii sabilillahi. E waqfuuji makko ɗin, haa jooni hiɗi heddi, no woodi étage ji ɗo Makka e Madina. Building ji molnaaɗi ɓe inna Awqaf Ali Usmaan. Haa jooni himo ne'ude yimɓe, haa jooni himo huntande yimɓe haajuuji. Duuɓi 1000, duuɓi 400 e goɗɗum. Idan, ko ɓay waylaama, ittaama e ɗum ɗa, wontii ɗum ɗa, ittee ɗum ɗon kadi, si yahii haa tawi ɗum ɗon alaa e marsude, ɗum ɗon yeeyitee, wattee ko woni e marsude kon, haray si ko ɗum ɗon, haray hino sella. Tayyib, ko ɗum ɗo wonnoo ko yowondiri e dambugal, e waqfu ngal, en gaynii ngal ɗo. Ko heddi ko en fof, mo ɓey heɓu waqfu nani, mo ɓey yo ndaaru ko fanɗi o, ko fanɗi. On tigi waɗa waqfu. Thaniyan, dambugal ɗimmal ngal ɗo, babul hibati, ko dambugal fii dokkal. Hiba, ɓe wi'i ko tamliku aynin. Naam, min de ko ɗon lanni. Min ko ɗo lanni de. Idan ko woni hiba, dokkal, o wi'i tamliku aynin bi aqdin ala ghayri iwadin fil hayati. Ko jeyingol huunde, kono hara naa lonto, naa coggu. E nder ngurndan ɗan, hara on tigi no wuuri, o inna ɗon ɗo, ihin, mi okkii ma. O wi'i aqd, ɓay ihin awa, woni hakkunde yimɓe ɗiɗo. Tawa ko fewndo ngurndan on tigi, naa wasiyagol si mi maayi, on jonnay kaarijo goɗɗum. Ko ihin, min tigi mi okkii ma ɗum ɗo, e hoore naa mo okkuɗaa on yoɓite hay fus. Naa yo innu awa, jonnan huunde kaari non mi okke ɗum ɗo. Si winni jonnan huunde kaari mi okke ɗum ɗo, haray ko ngeygu. Fii kala ardaali e konngol ngeygu, kono haray ko ngeygu. Ko wi tun ihin, mi okkii ma, fii Alla. Ko ɗum wiyetee hiba. Ɗum ɗo non ko huunde ɗaɓɓaande hakkunde julɓe ɓen. Lislaam men on no yamiri en yo en okku. Yo en waɗu sadaka e jawdi meɗen.